mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinarsilangi. Saya patugu marohanami asa unang ganggu rohanami makkaporsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami alani dosa nami, alai asa posi tutu rohanami di asini roham nagudangi. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haulongan ni rohami. Amin. Mari demahita. Tangihon hamuma pati ni debata imana tarsurat di Sara Yohanes sada ayat pitu. Alai molo taparangehon hatiuron songon ibana di bagasan natiur saur dohita sama hita jala dipayas mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa ima sahatna atong rak mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahun na hombar tu patikmi. Amin. Mari demahita. Bagasan hundu dohot serep ni roha tatopoti ma dosattai martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Horo debata pargogo na suatu dosan sitopa nasana adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosa nami akkana hula hami marhite sian pangalosian nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naroai nang sian pakkaton nami nausoture rodi panglon nami dihisap-hisap ni rohanami nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i alai natar sosol bagi do hami nuaing aleni i asima roham di hami ale di bata nami pardengkan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesama dosa nami saluhutna. Jala suruh matto di porbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe saat hami Tuhan ngeluan na sora suda. Na pinar baga-bagam di akka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonoddo hatani Tuhan Jahoba. Nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatammu. Au tutu au sadiri manelesei akka panglasim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidibata na dikijang. Amen. Maret de mahita. Tabegema hatani dibata nagabe turpu epistel di hari mingguan imana tarsurat sian sada Samuel saplonom ayat sada ro di ayat 10 tolu tajahama marsikap sori. Dimiahi si Samuel si David gabe raja. Dungi nina Jahoba ma tu si Samuel. Sadia lelengon ho marsa taringot tu si Saul. Naung pola hubolokon asa unang beraja ibana di gumum Israel. Go hima sahamu dohot mia. Jalalau ho naing suronokku ho tumopot si Isai isini Betlehem. Ainunga hupilit dia usada sian akka anakna bain raja. Tohu ma anak ilogu sada. Jala domonomu ma laho mamele tu Jahoba doau ubahen naro. Ikon piopomu huhut si Isai tu pamiliani dungi au pabotoho tuho manang aha si bainomu ikon miahomu diau manang ise si dohonokku tuho. Duri dibahen si Samuel ma manang ilogu Jahoba jala sahat ibana tu Betlehem jadi tasogok si tutuma aka si tua ni hutai majupaku ibana huhut dido hata hademako dona hinanohomu. Dungi nina ibana ma hadema hodo lau mamele tu Jahoba do au ubahen naro manguras maahamu asa rohamu dongaku tu pamiliani dungi diuras ibana ma si Isai dot aka anakna laos dipio nasida tu pamiliani. Jadi masuk nasida diberi ibana masih Eliab gabenina manang odo hasimiahan jono ni Jahoba. Alai didok Jahoba matu si Samuel unak koma mereng rupana manang tutongam di dagingna ai nunga hubolokon nanggo ibana ai dada marguru tu parnidaan ni jolma yang go jolma rupa dona di idana alai anggo Jahoba roha di bagasat do ni idana. Duni di juru si Isai masih Abinadab jala di dokon ibana manusia jono ni si Samuel alai nina si Samuel ma ibana pe damna pinilit ni Jahoba. Dungi didokon si Isai ma si Sama mamulus alai nina si Samuel musema ibana pe laos nason pinilit ni Jahoba do. Jadi sohoni di dokon si Isai itu akka anak manusia jono ni Samuel alai nina si Samuel ma tu si Isai
Dungi roh musehatan si Samuel tu si Isai. Hola noddo akka anakmu. Dungi inna ibana ma. Tinggal dope yang go siap pudan nai. Jala ida ma. Marmahan biru-biru do ibana. Jadi nina si Samuel ma tu si Isai. Suruh ma mangalap ibana. Aidang tagamon hudul hita lau mangan. Da joloro ibana tuson. Jadi disuruh mana mangalapi ibana. Alai tarara do dagingna. Uli do pana suruh do ibananya. Ini na Jehovah ma. Hehe maho. Miahi ma ibana. Ai ima ibana. Jadi dibuat si Samuel masahan parmiahani. Jala dimiahi ibana di tonga-tonga ni akka hahana. Dungi songgop matod dini Jehovah tu si David. Olat nina sadarai dohot 7 loon. Dungi borhat ma si Samuel lau mula tu rama. Ima sahatna. Martua do akan atu mangihon hatani di bata. Jala nau peopsa. Amin. Maret de mahita. Tidakkon maha porseotai songona hina tidakkon di dongata sa porseaon di sadok portibion rap mahita maddo au porsean ide bata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosan na tumo palangi do tanoon au porsean ni Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah na sasadai imanan ni tubun si Maria na gabe-gabean sonton di porbadia andorang sohabubuhan ido tu hatta na tu mau na bernit di panghungun ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsila na tua tu banuturu dung ditano na mulak mangulu di ari patuluhon na manai surgo lau hudul di siamun di bata Jehovah amanai pargugun astu bisani disi maibana pai mulak soku tu tanoon mangumi halat na mangulu dohot namate au porsean iton di porbadia jala adong sada huria na badia huria ni hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dia seseni dosa dohot dia tai namando mulak mangulu sogot daging halak na mate dohot dia ngoluan na sora sudah amin.
Tabegema tikting namaragam minggu letare 15 Maret 2026. Horas selamat hari Minggu ma di pasahat huriata Tuhamu amanami dohot inanami na baruro mar minggu di HKBP Pekanbaru. Tuhan debata ma namandongani hita di parsaurota di minggu sadarion. Warta umum Parjolo tikting natubu na di hari Sabtu tanggal 14 Maret 2026 nunga di basa-bason tuhata sadadat nanak bawa di keluarga ni amata Ranto Bangun Nenggolan Inata Marta Yuliana Sirait maringanan di Jalan Sepakat Rum Anggrek Mas C Saplusada sektor Bambu Kuning Tenayan Hipasdo Dakdanaki Suang Songoni Natorasna Paduahon Ruasna Tabba Mamuka Saderion 15 Maret 2026 Nunga Tabba Ruasni HKBP Pekanbaru Ima keluarga ni amata Sotarduga Manurung Inata Helena Risma Murpita Buru Marpaung Rab Dohot Sadadak Nanak Pidasian HKBP Duri Resort Duri maringanan di Jalan Borobudur nomor 25 sektor Komplek Gubernur. Patuluhon tikting marbagas tikting paduahon neng majalo pasu-pasu perbagason ma Sertudeni Kristianto Sihombing anak ni amata Asdun Sihombing tubuni inata Hotmi Tauli Boru Simbolon maringanan di Bagan Siapi-api Kabupaten Rokan Hilir Huria HKBP Bagan Siapi-api Resort Bagan Siapi-api Dohot Oroan Dia Tiffany Boru Simangunsong SH Boru ni amata Marudut Simangunsong ST Tubu ni inata Ernata Kusuma Boru Siagian SPD maringanan di Jalan Indrapuri sektor Bambu Kuning Tenayan Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Di pasu-pasu di hari Sabtu 21 Maret 2026 di HKBP Bagan Siapi-api Resort Bagan Siapi-api. Paupaton Ruas Marguru Mamuka Minggu Saderion 15 Maret 2026 Gaberuas Parguru Inata Jene Rosinta Berliata Boru Ambarita maringanan di sektor pesisir Rumbai. B. Suara Koinonia Parjolo Berita Sekolah Minggu Ibadah Minggu Ceria Hombar tu program Sekolah Minggu Huriata Patupahon Ibadah Minggu Ceria Manang Sekolah Minggu Padang Bulan di Bagasni Tristan Doshot Trisa Panjaitan Ima di hari Minggu tanggal 22 Maret 2026 pukul 10.06 WIB Inganan Jalan Melur Ujung Gang Nenas nomor 37 Asarobe ma anak sekolah Minggu Padang Bulan Laho Mandohoti Ulaoni. Pandidian Nabadia Minggu Sadarion 15 Maret 2026 di Parmingguan pukul 10 sada WIB di Patupado Pandidion Nabadia tu ianakon ni Huriata godangna walu halak ima lima bawa tolu boru patuluhon maka tidakon haporsyaon Minggu Sadarion 15 Maret 2026 di Parmingguan pukul 10 pitu WIB di Patupado maka tidakon haporsyaon sahala ruas ni Huriata laho persiapan mamuka parsaripeon. Paupaton sokongan dana diakoni sosial Minggu Sadarion 15 Maret 2026 Papungu sokongan dana program diakoni sosial dohita tujolo marhite amplop khusus di pasahat mai rap dohot peleon na paduahon.
Palimahon, syukuran bona tahun sekaligus pembubaran panitia Natal remaja na Poso Bulung. Di hari Minggu sadarion 15 Maret 2026 pukul 10 siawib di Patupado acara syukuran bona tahun dohot pembubaran panitia Natal remaja na Poso Bulung maringanan di Sopo Mini. Onom PHD Gabungan Seksi Perempuan SPH dohot Hari Doa Sedunia 2026. Di hari Senin 16 Maret 2026 pukul 10.05 WIB di Patupado PHD Gabungan SPH dohot Hari Doa Sedunia Nigeria dohot tema Aku akan memberi kelegaan kepadamu, datanglah. Matius 10 sada ayat 20 walu. Nagabe tuan rumah sektor komplek gubernur na patu begehon lagu pujian manangkor ima sektor komplek gubernur, sektor Padang Bulan 2, sektor Rintis, Kor Ina Maria dohot Kor Padus SPH dung sipul PHD diuduti ma perlombaan kuis dress code pakaian tradisional negara Nigeria. Pinangidohon ma tusude perempuan siam mengganup sektor laho mandohoti PHD. Pitu seksi lansia di hari Selasa 17 Maret 2026 senam osteoporosis mulai pukul 7 WIB di halaman Jolo Nigareja memakai baju olahraga warna putih dilanjutkan ibadah dohot latihan kor. Pawaluhon patanakon hatani debata PHD Seksi AMA. Di hari Senin 23 Maret 2026 di Patupado PHD Seksi AMA masuk pukul 10 siawib maringanan di gereja. Namar kor, ima kor ama Tiberias, ama Bambu Kuning, Tenayan, ama Labu Baru Timur, ama Labu Baru Barat. Asa saluhut nama ruas ama ni Huriata, dohot ro madohot pulau ni. Pasiahon, pembekalan parguru Malua, dohot Natoras. Di hari Sabtu 28 Maret 2026 di Patupado pembekalan parguru Malua dohot Natoras masuk pukul 10.05 WIB maringanan di gereja di harapon ma asaro sude parguru Malua dohot Natoras. 10. Tata acara pertanian keluarga Huriata paradehon acara pertanian keluarga tu hari Selasa, Rabu, Kamis, ima tanggal 24, tanggal 25, 26 Maret 2026, dohot soft copy manangfel na di-share di website Jala WA Group Sektor, dohot acara di parade di pintu Nigareja, 2 eksemplar per kakak. 10 sada multimedia Ghost to Piaraja di hari tanggal 17 1 20 Maret 2026 multimedia HKBP Pekanbaru Patupahon studi tour tu Biro Teknologi Informasi dohot komunikasi HKBP di Piaraja Tarutung nani ulohon amang pendeta Mikael O Panjaitan STH. Suara Diakonia Parjolo Seksi Kemasyarakatan di hari Rabu 10 Maret 2026 Huriata Patupahon mangalehon bingkisan Idul Fitri tu keluarga na adong di sekitar lingkungan gereja maringanan di konsistori lama mulai pukul 10.06 WIB. Baduahon ulang tahun tusude ruas ni Huria nama ulang tahun di hari hatu tubuh dohot ulang tahun Pardongan Saripeon
sian ari tanggal 15 sahat 21 Maret 2026 parhalado HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun madihamu. Hatani debata masian huriata dihamu imana sian Yakobus 4 ayat 7. Karena itu tunduklah kepada Allah dan lawanlah iblis, maka ia akan lari daripadamu. Patuluhon ruas namar sahid, tatang yakon ma ruas ni huriata, na dalam perawatan pemulihan dohot sakit menahun, na di rumah sakit dohot na di jabu, songon natar surat di titing anggiat ma di daun itu hatta parsahiton siannya sida. Songoni ma tikting di minggu saderon, tuhata mana mamasu-masu hita. Shalom.
Maredde mahita, uhut papunguhon peleatta.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madita salutna. Damang denang akadongan na inaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus. Hatani Tuhata nagabe jamita di minggu tasadarion. Ima mingguta namargoar minggu letare marlas niroha. Ima natar surat di Efesus 5 ayat 8 tu 14 hujaha homma dihita songonom ma didok disi. Aina holom do hamu na jolo alai tiurdo anggon waing di bagasan Tuhani. Marparangi mahamu songon akka anak hatiuron. Aina sahabasaon dohot hatigoran dohot hasitongan ido parbueni natiuri. Tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani. Unang masaur hamu tuaka ulaun haholomon naswada parbuena. Pisangi hamu akai tagonan. Ai gari manaringoti naniula nasida di nabuni gari hailaudo. Alai gabe patardoi saluhutna tinuruan ni natiuri. Ai nasa naung dipapatar tiurmai. Dibaheni ninnado. Tarsunggul maho natarpodom. Jala hehe ma sianaka namate gabe sondangan ni Kristus maho ido saatna. Damang dainang akadongan ya huta Efesus ima huta na ribur huta na maju. Jala termasuk don pusat perdagangan. Somalna ala huta perdagangan don mangihuton hasomalan di hati hai gudang do disi akka kuil inganan persobaon inganan pameleon jaladak kolan akka pangisini luati namar minggu manang mamele disi do nang akka pertiga na rosian luar ni Efesus mamele tu si molo hasomalan ni nama kaporsiai si songoni biasana ada rakso martiga, ada rakso diula ulaun bunyagana jolo mamele do. Dungi diulahum maka syarat-syarat nani syaraton asabui sukses. Takkolan ni akka mangnotang dong nai do pakka na dipatupa di akka kuil di akka ingana parsobau ni akka ulaun hobar tuha porsiaon na masa di hati hai. Nah, akka halak Kristen dari Efesus pada umumnya mayoritas adalah orang-orang yang bukan Yahudi yang datang dari bangsa-bangsa lain. Jadi sian situasion kamang do taminang taidama begitu besar terbuka peluang untuk mereka kembali mulak tuha holomon ima parsobaon tuaka debata sileban. Alanido gabe di suraton si Paulus masuraton lahu mengantisipasi nasi songoni unang mulak be ruasi tuha holomon unang mulak be nasida tu parsobaon tu debata sileban debata kana-kanaan. Dihamu kamang do taminang kadang salutna dalam kota yang sibuk, kota yang padat, kota yang ramai dengan berbagai urusan, dakola perdagangan, aka hiburat pemaju disi. Ada juga amphitheater, akan asing, tempat hiburan, ya. Dan banyak tempat lain yang maju. Mau tidak mau selalu ada sifat untuk saling tarik menarik. Yang saling intervensi antar iman. Ai di partikasinoek pe amang do taminang masa do tong nangiati. Saling intervensi, saling memperhatikan, ya. Bahkan beberapa orang mungkin sedang mencari efektivitas suatu iman, suatu kepercayaan. Efektif doha porsiakon bolo tajaha majo
Bolo taida majo hapor siauni, ngolu hapor siauni, songon benda-benda ada di sekitar kita. Efektifkah ini? Lalu dia melihat kepercayaan orang lain. Ada 1-2 hal yang menarik perhatiannya. Oh lo do gabe muba, gabe manibil. Nah, mengantisipasi makamang dotamina kadonga salutna di surat ton si Paulus ma surat naon asa unang mulak be akaruasi tuha holomon. Di hamu akamang dotamina kadonga salutna dipakai si Paulus do terminologi hatiuron haholomon. Gudang do na hinakam ni haholomon. Terminologi haholomon. Songoni nak katiuron. Alenggo haholomoni dan ngapale patorang. Tetapi yang pasti adalah kebalikan daripada apa itu terang yang akan diterangkan oleh Paulus kemudian. Dia mahatiuron na si Paulus di si. Imana tajahal dia sia. Ima perbuena, tadau do hauset perbuena ina. Ido si Paulus suma, aina sahabasaon, doh tatigoran, doh hasitongan. Ido perbueni na tiuri. Jadi ima kamu notabina nambak napa tadahon jolumai di bagasak katiuron. Ada kebaikan, keadilan dan juga kebenaran. Molo nicek tu bahasa na asli akar bahasanya ternyata habasaonon manang kebaikanon kita juga menjumpainya di hidup sehari-hari, tetapi yang dimaksudkan ketika ini diperiksa bahasa ini adalah kebaikan yang datang dari dalam hidup manusia itu sendiri, bersifat intrinsik, terkandung di dalamnya, menjadi bagian dari dirinya. Jadi bukan satu kebaikan yang diambil, dipakai, lalu dilepaskan. Tetapi dia menjadi bagian dari dirinya sendiri. Habasaon, na intrinsik, built in. Molo bahasanya ka produk-produk nuaingon. Nah, dihamu akamu notona korang salutna, habasaoni, dada nabi nabain, manang nama pabuat. Ikut gabe karakter di mana. Itu menjadi karakter orang percaya. Dan dia menjadi kontrol untuk kualitas personal orang percaya tersebut. Habasaon nasongon dia do. Kita sendiri bisa menilai apakah kebaikan kita ini datang dari diri kita sendiri atau kita pakai untuk sementara, temporer. Sebaiknya dan seharusnya dia menjadi karakter dalam setiap keadaan, setiap situasi. Orang percaya tetap baik, tetap melakukan kebaikan, tetap di bagasan akaulaun habasaon. Mana parjolo damang taminang, parbueni hatiuri. Napa dua humusyadong musedisi keadilan. Nang di padan narobi peak kamanginang, keadilan mana katigoran, ulau ni debata doon. Keadilan adalah pekerjaan Allah, pangalahon ni dibatadui, sifat Allah. Karena dia adalah hakim yang memutuskan, dan setiap keputusan itu adalah keadilan. Saat do rodi pada baru pe, orang-orang di perjanjian baru melihat kembali ke zaman dulu. Si Paulus yang ahli di perjanjian lama, yang ahli hukum Taurat, dia memandang Abraham dipandang benar oleh karena kepercayaannya. Nah porsea dosi Abraham di debata, gabe ima dirajumi bahen hati goranna. Ukurannya adalah iman kepada Allah. Maka Allah menjadi ukuran keadilan. Kita bisa baca nanti di Roma 4 ayat 3 dan 9 dan Galatia 3 ayat 6. Jadi boidohonon ulaun hadewataod do hati goranon. Pekerjaan keadilan adalah pekerjaan ilahi. Pekerjaan Allah. Mari kita cek diri kita sendiri. Apakah kita dalam pekerjaan yang ilahi atau tidak? Kalau kita berbuat adil, maka kita melakukan pekerjaan itu
sebagai gantinya Allah dalam hidup sehari-hari. Pekerjaan yang ilahi. Jadi kita merefleksikan keadilan Allah kalau kita melakukan keadilan dalam hidup kita sehari-hari. Di semua skop, baik di rumah tangga, baik di tengah-tengah komunitas, persekutuan, masyarakat, bahkan pada diri sendiri. Kalau kita tidak adil, maka kita tidak mencerminkan, tidak merefleksikan Allah hadir dalam hidup kita. Songo dia do nasu adil tu diri sendiri, gudang akamangin nangati. Gudang do. Ketika Allah memberikan dia waktu untuk istirahat, tetapi tidak dipakai dengan benar. Gabe dipakai lau mangulah kaulan, bahkan yang tidak berguna. Ai bolu na marguna dope ulau nai, hingga dope. Berarti dia punya visi, dia punya target yang mau dikejar. Alai dipakai maka partikian mangulahun tunaso marguna. Tardok mai tong nang nasu adil tu diri sendiri. Maka pekerjaan ini adalah pekerjaan yang divinity, pekerjaan ilahi. Nah patuluh musa kamu taminang adong hasitongan atau kebenaran. Hasitongan, ima kebenaran yang bukan hanya keluar dari mulut saja. Takolan sian hata-hata naruar sian pamangan, manang lip service di dokati. Jujur kita bagi manang tapake padohanon lip service olah kata-hata. Nato nadi mamedok songoni. No action, talk only. Hasitongan idok nadison ima yang mencakup juga di dalam pikiran, yang juga di dalam realitanya. Namar situtu sitong nang di bagasan lingkup moralitas sebagai implementasinya. Seorang pelajar bisa menjawab pertanyaan dengan benar. 1 ditambah 1 sama dengan 2. Boy dui. Alai boy do nang dang dia haporsiai rohanai. Tetapi supaya dia menang ujian, dia jawab begitu. Alai asing di pamikirionna, dangon nian nahu haporsiai, dangon nian nahu pikiri. Alai asa benar jawabanna, gabe dia lusima, songon naung diajar hotuiwana. Aka manginang kebenaran yang dimaksudkan di sini adalah kebenaran yang benar-benar mengisi seluruh hidup manusia tersebut. Di dalam hatinya, keluar dari mulutnya, dan juga kelihatan dari sikap perilaku hidupnya, moralitasnya. Benar secara moral. Nah, di hamu akamang do taminang akadong asaluhna, sudah naon umaka parbue ni hati uroni. Jadi dang lulu berohat tadi. Dang lulu berohata, songo dia do parbue ni hati gurani. Nunga di patorang itu hita. Nunga di patorang itu hita. Jala molotung jupak kita pe akai habasaon, hati goran, hasitongan di ngolu siap hari kita bisa membedakannya. Nah kini dok disi tak kasih hamuma manang dia lo moni rohani Tuhani. Banyak kebaikan, banyak kebenaran dan keadilan. Tetapi mari untuk diri kita sendiri kita cek itu. Apakah itu yang disukai Tuhan? Yang disukai Tuhan tentu yang berasal benar-benar dari sian roha perbagasan nado. Akamangin nangati. Maka asa gabe pangalaho na menetapi, gabe parange na menetapi ikut tapa somal-somal duya kamanginang. Ikut tapa somal-somal duya. Somal nado peamna. Ikut talatik diri tamangulahon habasaon. Hati goran do tasitongani dari diri kita sendiri. Keluar dari apa yang kita pahami, apa yang kita mengerti dan kita percayai. Adong do di hata batak mandok. Jadi sian perbu ini hati uronon ikut taulah don sudah tanpa nilai-nilai bahkan berbentuk balasan. Ikut tanpa pamrih do taulah kamanginang. Ini kita mengerjakannya sesuai dengan perintah Tuhan. Allah yang go di hata batak didok do sisoli do uhum siada parigogo. Jadi seperti sesuatu yang paradoks. Kalau Tuhan katakan lakukan yang baik karena aku mau demikian. Lalu kita lakukan yang baik kepada orang lain.
alai sisi hajul maut tamadok molongani ulah na dengan tudungan bayi matong nang diulah tu iba. Kita sisi kemanusiaan kita begitu ya, sisi kedagingan tak. Tetapi itu tidak baik di mata Tuhan. Alai yang boleh tak berhadap pun itu padohan halak batak nama dok sisuli-suli do seda parigogo. Mari kita lihat secara terang. Padohan sisuli-suli di seda parigogo itu punya fungsi sosial. Ya. Mulai kalak batak kalau itu diinterpretasi lihat dia asahuliat tuho itu interpretasi daripada falsafah tadi. Sebenarnya falsafah tadi itu punya fungsi sosial dan juga moralitas dalam komunitas. Artinya dalam komunitas kita ada kewajiban, ada juga hak. Kita wajib memberikan hati dan pikiran kita kepada komunitas. Dan kita juga layak menerima juga yang demikian. Itu aturan komunitas, punya fungsi sosial. Tetapi pada dasarnya, molonunga taulan naringgan, saya mai, selesai. Pada prinsipnya, pada hakikatnya kita melakukan yang baik, selesai. Aina mangulahun parsuron itu haddu hita. Alai di dalam hidup sosial, komunitas, kita melakukannya dengan cara falsafah tadi. Tidak ada yang salah di sana. Maka disebut paradoks, bersifat paradoksal. Ya. Kelihatan berbeda, tapi sebenarnya sama. Tetapi dengan penempatan yang tepat di tempat masing-masing. Nah, jadi yang nama doka kamanginang salah duit tidak. Kalau dia ditempatkan di tempat yang tepat dan pada saat yang tepat, maka dia juga menjadi suatu kebenaran. Ya. Dan kita sudah lama hidup dalam falsafah yang demikian sebagai orang Batak. Nah, di hamua kamu notamina kadang salutna, nuaing taidama tantangan di pertikat tasinoaing. Ima adanya tarik menarik antar kepercayaan antar iman, saling intervensi tidak bisa dihindarkan. Tak terpasi di kita akadongat tapi natadongani asing kaporsian nasa kita. Bahkan terlebih lagi juk do masa alani tawaran sian haporsiau ni gabi manibil laka par haporsiau nagali. Masuk mahu tuhami asa hules sonon. Itu terjadi amanginang akadongan salutna. Terjadi dui. Saya sudah melihatnya sendiri. Tawaran jabatan, tawaran akan harta dan lain-lain. Sehingga dia meninggalkan imannya. Saya pikir ini tantangan bagi kita. Ya. Pertemuan antar interfaith, antar iman tidak dapat dielakkan. Tidak mungkin kita hanya berhubungan dengan sesama kita saja. Dan Tuhan juga tidak menginginkan hal demikian. Justru kita mau menjadi terang untuk menerangi kegelapan, maka kita harus hadir di tengah-tengah keberagaman. Songon bangsa Israel najolo sebagai bangsa yang agraris, sebagai bangsa yang nomaden, ya. Dalam perjalanan dari Mesir, di Mesir mereka sebagai budak. Dalam perjalanan 40 tahun di padang gurun, mereka sebagai yang nomaden. Tetapi setelah menetap di tanah Kanaan, mereka menjadi bangsa yang agraris, bertani, beternak. Sebagai bangsa yang masih baru menerima pola hidup yang baru, mereka masih buta. Songo dia do manuan gandum, eme. Songo dia do marmahan akka ternak. Syukur-syukur karena mereka belum pernah melihat yang demikian. Di Mesir mereka menjalankan perintah. Di padang gurun di Halongalani tergantung pangaluni Tuhan. Beliau mana, beliau juhud dilakukan asing. Tetapi di tempat yang sudah menetap, mereka harus hidup dengan pola yang baru. Mereka masih buta. Ujungnya marsiajar manasida tu akana dihumaliang nasida akana mamele tu dewa dewi akade batasi leban. Begitulah terjadi yang disebut dengan sinkritisme. Bangsa ini di bataro nasida, ale di sobado di batang asing karena mereka perlu dewa kesuburan. Mereka perlu memastikan tanaman mereka subur, maka mereka ikut bangsa yang lain, suku-suku yang lain untuk menyembah dewa-dewi yang mereka percayai, untuk menolong pertumbuhan tanaman tersebut. Amang do tamina karong salukna ternyata itu terjadi juga sejak dahulu, sampai sekarang juga masih ada tarik-menarik antar iman ini. Saya mau katakan kepada kita sekalian, mari kita kuatkan barisan kita, kuatkan iman kita,
kuatkan pondasi kita supaya jangan kita lari dari iman yang kita pegang saat ini. Ya. Kutugu do hapur siat takka manginang. Saya huingot do, saya dana tua-tua, bari tahun dapat tahu ditiki mengulah hami ujung batu sosa. Saya dana tua-tua ina. Yang tak pernah tak kaya munggil hapur siauna. Kalau saya do diingot hatani Tuhani. Ji saya 50 jek sadai. Dang nah hurang gajang tangan ni Jehovah mengurupiau. Holanido di Tiopibana. Apapun yang terjadi imannya teguh. Oleh karena firman itu, dang nah hurang gajang. Banyak faktor. Apakah Tuhan melihat ada yang lebih baik? Apakah Tuhan tidak berkenan saat ini memberikan? Atau bahkan mungkin karena dosa kita. Aleng guna perpudion asal nomor siumak kita manginangati. Pribadi tamai. Sadok, manang dia pe di patupa di bata iman terbaik di ngoluta idona taha porsiai. Perspektif yang berbeda tentang saling tarik menarik ini. Di hamua kamang dotemna kadang selalu. Na iman agabe si pahusuru soroni roha. Tarengok tu sian jami tahun pakka parbue ni hati roni. Jadi dang na gabe holan mangulu di bagas sakati rube hitan waing nunga ikon nian marsinodang. Bukan hanya lagi tinggal dalam terang tetapi menjadi penerang sesuai dengan kehendak Tuhan. Nah, adong matulun waing akamanginang nagabe renungan sian jami tahun na parjolo asa unang benak kita mulak tuha holomon na maralo tu lomoni rohani di bata. Tabo to do manang dia lomoni rohani Tuhani amanginangati. Tabo to dui. Sudah berapa puluh tahun kita menjadi orang Kristen, tentu kita tahu apa yang berkenan bagi Allah, apa kehendaknya. Taulah humai. Saya unang behita mulak tuha holomon. Na pedua hon taparbuya humma hati uroni mariti hiti habasaon hati goran dohot hasitongan jalaga be karakter ma akai dihita manginang. Habasaon hati goran hasitongani karakter tamai. Naing risih hita mangida nasu adil. Naing risih hita mangida ka nak jahat doakan asing. Menjadi karakter, menjadi bako di hita. Nah patuluhon hasatiaon. Idok di hata batak kamanginang ati. Sisogo do sidok nasitong. Odora na gaibe siado patta di parnguluanon. Ketika kita menyatakan kebenaran, maka kita menjadi dibenci orang. Saya pikir tidak semua, tetapi itu terjadi juga dalam beberapa kesempatan. Alai suatu gaibe mani bil hitamangin angati. Polemik ni si Samuel ima disuruh debatai bana laho memilid mamiahi sada raja nai baru di Israel. HP si Saul menjabat dope. Raja dope si Saul. Bohama parlaona mangaririt raja ne baru HP raja na leleng di sidope di hudulanna dengan kuasa dan kekuatannya. Hidup benedok Samuel lakin molopola di bege si Saulon bunon na mau. Ni Samuel lo. Ala rumah tori diajari ma dokko ma bu man lo bu dokko balo mameleho. Diolo ibana mai. Saha mai bana ku tempat. Au hubayakon asugar nakin jupang ni si Samuel na tinodo ni rohani di bata na pinilit ni di bata ubelga ubolon sian si Saul marpos ni roha do perai banati. Oh molo muru anon si Saul o manon pangalui na rohana. HP dia maju pangna parmahan siap pudan. Ay molo di hutata main laku boto dak danak dora marmahan nati. Takas nak kiri desi siap pudani dope tinggal sada jauh mai dang jolo dang ma kita jolo bolo jolo soroi mana. Nah, artinya itu masih muda, badannya juga tidak terlalu besar. Baru tabayak ko na manginang di rohani si Samuel, la omu saya ma dipilih Tuhani, tapi iba nga malitud diun, bayang-bayang kemarahan Saul mengikuti dia. Tuhan pula pilih yang kecil orangnya. Alai marpos ni roha do hibana kamanginang tong do diulai ibana parsuron dimiahi ibana do si kita nong tabo do ceritai si David menjadi raja yang besar kemudian hari. Anggo si Samuel nang nibot ibana do piagiaha. Manang nagabi son di ale porsea do ibana odo na di bata odo si miahaku. Jala diulah ibana duin. Dan berikutnya kelihatan do manginang ati. Boy do ditaluhon si Daud
si David sada nagi jang bolon ima si Goliat. Nah, jadi satia hasatiaon. Jadi polemik nih si Samuel ini mengajar hotu kita, mari kita percaya saja. Meskipun berat kehidupan, banyak tantangan, setia saja kepada Tuhan. Pada rencana dan juga pekerjaan Tuhan. Akka pabehenan nai, sude nai manugi kita Tuhan nguluad do. Dada manugi kita Tuhan bagoan. Ima damang do tau nakadong salutna nagabe renungan di kita. Hupa kulungi hami majo akadongan nana yang mabuat terdidik danak na terdidik. Jadi di hamu akadongan sahapur siaon di son. Ada satu yang saya lihat yang perlu tentang habasaon hati goran dohot hasitongan. Ya. Anak-anak adalah berkat dan karunia dari Tuhan. Meskipun tidak datang selalu dari jalan yang selama ini kita mengerti, amangin ngerti. Bahkan juga tidak semua anak-anak itu seorang di tengah-tengah keluargai melalui proses yang dilahirkan oleh ibu yang ada di sana. Buru tongi dana hero sian nasing, tetapi nilai berkat dan karunia tidak berkurang. Maka mari lakukan bagaimana Allah tetap menyertai berkat dan karunia-Nya itu, kita jaga juga demikian. Perlakukanlah dengan baik. Perlakukanlah bagaimana seharusnya Allah memperlakukan umatnya. Ai hamudo debatanani ida tuakayana komono namangin nangati. Lakukanlah semuanya seperti Allah memelihara hidup kita. Ya. Seperti Allah menjaga hidup kita. Maka anak-anak itu pun juga menerima perlakuan yang sama seperti kita menerima perlakuan dari Allah yang baik dan yang penuh berkat kepada kita. Imana gabe renungan di kita dan hipe dohot dui di palua Tuhan Yesus parjabar dui bana nang dihanguluan nasora suda. Tong marguguma ka dongan nami dison anon tapasa tutuhani asa gabe dijakon nasida gabe akay anakon ni di bata. Imamang dotam na kadong salhunan na gabe renungan di kita. Amin martang yang mahita. Mauliate rohanami dihu oleh Tuhan dihatam na paingotok kami ditikyon asa gabe akka anak hatiron hami bahkan gabe panodang hami tuhu maliang hami manodangnya kaholomoni anggiat tarjalo nasida ya le Tuhan gabe dohot nasida manjalo hatiron nasyakoi pos rohanami le Tuhan suruh mahami laho gabe panodang tutonga-tonga ni portibion Tuhan songoninang songon dia hami mangulahon parsuromi tong do hami mangidohon padongan yomu dohot pangaramoti mali Tuhan dohot panupah yomu jaka gugu hai pasod do dami mangulahon salut nai marpos ni roha hami li Tuhan hodo nama dongani hami di pardalanan ningulu nami molo tongon huadopi hami akka hamaolon si maroha mali Tuhan homa nama margugoyok kami mangaleho bisuk asa tarpasiru kami akka hamaoloni holan mangasahon hagogo nasyakoi pos rohanami li Tuhan suak songoni nang jaka narikot di tongan ngulu nami asima rohamali Tuhan homali Tuhan na patupahon salu nai na paradihon lehod di hami gogo pasu-pasu nang akka ni udan di tangan nami li Tuhan asa mariti siani ujalo hami magurang sian tanganmu nagok para siani li Tuhan akan rekod di tongan ngulu nami urupi hami salut dari Tuhan di pardalanan nami molwadong ali Tuhan na niluluan ni rohanami li Tuhan di ngulu namion taringot tungulu siapari nang parena konon nang akka pangalahon ni anak kopeli Tuhan salut nai upasatami matuho ho mali Tuhan na pature-turei asima rohamali Tuhan pahot maha porsion nami makka porseho ali Tuhan song-songoni nang jaka program ni huriam na kubegi hami nakin maritisian warta tiktingnya li Tuhan si maroham pasu-pasu ma manang dia pe na sinakapan ni huriami akka ulau nan sipatu paonna homa li Tuhan na mengajar-ajari hami saluhutna homa li Tuhan na mengurupi hami asabui dinggan salutna li Tuhan bahan sangapun di guar muna badiai makoron las ni roha nang di hami akka ruasmu pos rohana mi li Tuhan nang akka barita danak na sorang songoni li Tuhan nang ka namar sakap upuka ngulu pardongan saripion ne baru li Tuhan sehoma li Tuhan na masu-masu salu nai Tuhan songoni nang dia kadongan nami di baga sa persahiton tongon ditikyon manang naung liling ali Tuhan
nong martaon asima roha mali Tuhan ramuti pasu-pasu dongani manasida lehom mali Tuhan hamalumon asima roham asa subuang hai pasu nang guguna lahum mangulah nak kaulaun na dupe na pinasaha mu di tonga-tonga ning uluna atong ngali Tuhan pos rohanami jagai mahami ramuti mahami li Tuhan di tonga-tonga ning uluna mi li Tuhan molo wado pihami li Tuhan akka na mangodap-modap tuha porsion nami homa li Tuhan nama dongani hami mangalo akka subiapi ni si bolisi asa marsiho tami akka porsiaiho sahat di homa li Tuhan akka anak kon nami anak kon ni huriami li Tuhan aneng terdidi dari sedarion ramuti nasida pasu-pasu mak songoni nang naturasna nang sude tahia li Tuhan akka nama kahuling nasida pasu-pasu masalutna asa dinggana li Tuhan ngulin akka anak kon namion gok las niroha doh tadameon nasyakoi saat di homa le Tuhan ngulu nami pola mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Maret de mahita huhut papunghon piliata.
dainang huren itu hata nueng masuk mahita tu ulaun padidion nabadia. Jumulo mahita maredde. Ayat sada dohot 2. Yang mahita. Ale amanami na di banua gijang. Narodo hami tujolom mabuan akada danahon. Saya asi maroham. Jalo manasida gabe anakomu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hanguluan sogod maritehite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atok kamu akadongan nama buan dakdanak sididionon. Tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok akasisiana. Odai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni di mata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, saya dongan aku dohamu ganu pari. Rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na persea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai nasoporsia hona uhum sugut. Tangiho kamuma dohot hatana tersurat di surat nisi Markus. Adong ma akan nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipisang akasisian naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus i sogo marohana didok ma. Loas samuma akada danahi ro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaon ni dibata. Natutudo nahudohot tu hamu. Manang ICP anggo sosongon danak ibana majalo harajaon ni dibata dang bongot tibana tusi dungi di haul ma akada danahi dia pehon matanganna tu nasida mamasu-masu nasida hati dako kamu majolo ha porsea otai rap mahamu madok 3 ya au porsea atong alusihamu ma hata nahusuk kutonon. Dipangido hamu nuaing didion akada danahon tu bagasan nahina porsiamuna alusna dipangido rohanami. Beha na olodo hamu mamodai anak komunaon asa diboto jala diihuton nasida hata ni debata alusna na olodo hami. Na olodo hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna na olodo hami.
Atong tapasahat manasida tu debata marite-hite padidion nabadiai. Sama-sama gang Bang ya. Ale Grace Caroline Buru Simarmata, Budi Dimaho tubagasan goarni di Pata Ama. Dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goarni Todi Parbadia. Amin. Sai di ramoti di bata maho di habo bongot mon tu harajaun ni di bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Nah, bisa dibagusin buat pakainya, bagusin ini ya gendongnya biar enggak kakinya enggak ke bawah aja. Ah gitu ya. Ya. Ale Keona Aura Janika Burna Baban Hudi Dimaho tubagasan goarni di Bata Ama. Dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goarni Todi Parbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan di Bata maho di habo bongot mon tu harajau ni di Bata rodi saliling ni lilingna. Amin. Tidur ya. Chester Bang ya. Boleh mau sekali lagi Bang? Ale Chester Levi Siahaan. Hudi Dimaho tubagasan goarni di Bata Ama. Dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goarni Todi Parbadia. Amin. Sambil bertunjuk Bang ya. Sambil bertunjuk juga. Sai di ramoti Tuhan di Bata maho di habo bongot mon tu harajau ni di Bata rodi saleling ni liling na. Amin. Rehuel Enzo Bang ya. Ale Rehuel Enzo Sitopul, Hudi Dimaho tubagasan goarni di Bata Ama. Dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan goarni Todi Parbadia. Amin. Satu tangan Bang. Satu tangan. Sai di ramoti Tuhan di Bata maho di habo bongot mon tu harajau ni di Bata rodi saleling ni lilingna. Amin.
dekat lagi nang. J tadi ya, Jevania. Ale Melva Jevania Amora Borusilaban Hudi di Maho Tubagasan Goarni di Mata Ama Dohot Tubagasan Goarni anakna Tuhan Yesus Kristus Dohot Tubagasan Goarni di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo bongot mon Tuhara jaun di bata rodi saliling ni liling na. Amin. Soren Yeremia. Coba marganya nggak usah. Dibacakan marganya. Ale King Soren Yeremia, Hudi di Maho, Tubagasan Goarni di Bata Ama, Dohot Tubagasan Goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, Dohot Tubagasan Goarni Tod di Porbadia. Amin. Satu tangan. Saya diramoti Tuhan di bata maho di hapo bongot mon Tuhara jaun ni di bata rodi saliling ni liling na. Amin. Gamaliel Etanias Eiffel sebelum kali. Pegang. Pegang aja gini sekali. Ale Gamaliel Etanias Eiffel Simanung Kalit. Hudi di Maho Tubagasan Goarni di Bata Ama. Dohot Tubagasan Goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot Tubagasan Goarni Tod di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo bongot mon Tuhara jaun di bata rodi saliling ni liling na. Amin. Jason atau Jason? Jason Michael ya. Ale Boas Jason Michael Panjaitan. Hudi di Maho Tubagasan Goarni di Bata Ama. Dohot Tubagasan Goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot Tubagasan Goarni Tod di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo bongot mon Tuhara jaun di bata rodi saliling ni liling na. Amin.
Hupangido kami jongjong ma natoras di hudulanna asa martangyang hita. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat hami akada danahot tuho. Jala di jakukodo nasida gabe anakomu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean dihanguluan nasaliling nililingna. Asi maroham dohot dia kanatoras nidak danahon. Sai pargogoi jala ajari manasida manugunogu dak danahot tuho. Asarap nasida taruli dia ka arta ni harajaumu. Amin. Marede mahita manginang sara 40 onom ayat onomi las jongjong mahita salutna. Datangnya koma peliata. Hupasahat hami mas ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami mas sian nanilehom mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti asa huparas yang hami pelianon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia ma goarmu, sai Roma harajaumu, sai saut ma lomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu nasiat debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur homa damena tutudim. Amin.
bari tasalukna